Phu Cas Resort. Mus na, peb mus ncig ua si sawv roob Phu Cas seb zoo li cas na, ntev kawg lawm tsis tau mus ncig roob Phu Cas li lawm. No yog sab xis ntawm txoj kev nce mus rau saum roob Phu Cas, yog muaj cov roob hav thiab ntsia ntsoov mus rau sab no, yog sab lawv ua txoj kev ncig nroog pom liaj ploog sab tid na. Peb mus ncig roob Phu Cas zaum no, peb mus txog rau saum roob ces xyov leej twg cuam tais nram qab nram no tuaj, ces peb tsis tau zoo nyob li tiag, tsis tau zoo ua si, tsis tau zoo zaum ib pliag li. Thaum peb mus txog saum no, tseem pom pob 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 sab tod tuaj xwb. Peb mus txog ib nyuag pliag li kaum tawm nas this xwb, tam sim nrov plig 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 los ze ze lawm. Twb tham tsis tau muaj tseg lo lus, sawv daws tam sim qw nrov hais tias, Ob, dab tsi los ntawm ib sab lawm no. Tig los saib na, nplaim taws twb los ze ze, twb cig los ze ze ntawm ib sab lawm. Coj hluas nkauj mus ncig nce roob zaum no mas tsis tau zoo nyob tsis tau zoo zaum li lawm. Sim ne, cov pas taws pob aum niaj li no los xwb. Lawv ntsim qhov muag ces kua muag teev yees xwb. Ib sij khiav ib qho chaw, ib sij tshais ib qho chaw, tsis muaj chaw thiab lauj. Kub tuaj rau ntawm qhov chaw zoo zaum thiab zoo zoo nyob lawm, ces pheej ib nyuag txam ib nyuag txam me me ntawd xwb. Ces yog li no kuj nyob tsis tau ntev li, nyob ib nyuag pliag xwb. Tam sim no sij hawm kwv yees li ntawm 3 moos tsaus ntuj, hnub vas thib 16 lub 3 hlis ntuj xyoo 2019 na. Nej cov nkauj cov nraug leej twg tuaj ntawm no nco ntsoov tsis tau tej nplooj thuv no zaum lawm os, yog hav kub hnyiab lawm xwb na, txij li tag kis mus na. Yog cov nkauj cov nraug leej twg yuav tuaj ua si saum no ces hloov na, hloov lwm lub rooj na, lwm xyoo mam rov qab tuaj no dua na. Los yog hais tias tos kom cov nplooj thuv no rov qab zeeg dua, cov nroj hauv no rov qab hla dua tshiab tuaj tag mas thiaj li zoo tuaj zaum thaj pem ua si ntawm no. Lub rooj no yog ib lub rooj uas sawv daws tuaj ua si heev na. Saum lub rooj ua si no kuj muaj cov thuv me me aiv luaj li ib nyuag nros ntau no xwb, tab sis tib neeg kuj muab tws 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 li no thiab. Txawm tsob thuv me me xwb los yeej rog rog kawg thiab. Los mas muab tws tws khi noj khi kaw li no coj mus zes taws li tiag. Os, cov nkauj cov nraug seb ne, ob khub hluas nkauj nraug no na. Niam qhuav zaum pem kuv pob tw pem no, tiam sis xyov cas kuv kiv lub koob yees duab los na has, ua cas ho pom nkawd nyob ntawm kuv hauv ntej lawm thiab. Seb lauj, tsam no kub los ze ze peb lawm lauj, peb tsis tau chaw nyob tsis tau chaw zaum li lawm lauj. Tej no ces xyov yuav mus los qhov twg, ntshe yuav mus ua siab muab lub roob no tso tseg mus tsev lawm xwb lauj. Yog thaum peb puag thaum ub na, nyuam qhuav tsis ntev los no, lub hlis ob lub hlis nram ntej na, peb mus tim Phu Kees los li thiab. Mus tim Phu Kees los peb nce nto saud ces lawv cuam taws nram no tuaj thiab ces peb mas khiav tsis yeej nqis tsis yeej los li. Nqis los txog hauv no mas mob ceg ib vas thiv nkaus thiaj li zoo. Tas tseeb, cas peb txoj me kev ua si yuav mus ncaj lub sij hawm lawv cuam taws tuaj rau yus, yus nyob saum rooj lawv cuam taws nram qab rooj tuaj rau yus nkaus xwb. Cia siab os, lwm xyoo puas yuav zoo li no. Qhov no lawm tod yog mus rau tom lawv cov tsev resort Phu Cas na. Txoj kev tas nqa no tod tiag mus tod, lawv muaj chaw pw thiab muaj chaw noj chaw haus, muaj chaw ub chaw no tod thiab si. Zaum no peb tuaj zaum ua si ntawm cov roob hav thuv no xwb ces peb mus tsis txog tod na. Coj nej tsis txog tod, coj nej nrog peb saib tej me hav puam khab, me hav kub hnyiab, tej me hav thuv no xwb. Ces zaum no ces yuav coj nej nrog saib li no xwb lauj, lawv tais kuj tuaj lawm lauj. Ob khub hluas nraug no yuav mus ua si lawm puag tod lauj. Hluav taws kub los lawm ces tsis tau chaw nyob, tsis tau chaw zaum. Pas taws ntshaib ntshaib qhov muag, iab iab qhov muag, kua muag tes yees xwb ces nyob tsis taus lawm ces yuav mus lauj. Yuav rov qab nqis lawm nram nroog lauj. Zoo caij zoo nyoog, xab niaj lwm xyoo peb mam li rov tuaj dua lauj. Seb sab xis no twb xub kub hnyiab lawm, tshuav sab laug no peb tuaj tseem yog tuaj lub caij kub hnyiab thiab. Seb ne, cov nkauj nraug no tsis tau chaw nyob tsis tau chaw zaum li, lawv los zaum ntawm ntug kev no lawm xwb tiag. Ces thib no ces noj qab nyob zoo nej nawb, peb yuav mus lawm thiab nawb. Lwm xyoo mam li tuaj saib nej dua. Puas cas no faib lo lus rau nej cov nkauj nraug na, txhob maj tuaj xov puas cas no na, tsis tau muaj chaw zoo zaum, tsis tau muaj chaw zoo nyob na. Tuaj ces tsuas yog tuaj ncig xwb, ncig los tsis mus ncig thiab. Txhob maj tuaj, qhia ntawd rau nej tias txhob maj tuaj, txhob niaj lwm xyoo mam tuaj. Es li no na, los ntsib nej li no, muaj caij muaj nyoog mam sib ntsib dua. Lwm zaus tau tuaj Phu Cas mam rov qab thaij duab nej saib dua.